Bon tardi. Bon tardi i un felis atardi. Bon bini den nos seshon live di Curaçao Medical Center kaminda abo ta e oportunidat di risibí informashon hopi balioso di nos ekspertonan i alabes un chèns pa hasi preguntanan. Ami ta Germaine Gibbs, hefe di komunikashon di Curaçao Medical Center. Awe nos ta huntu ku nos ekspertonan di departamento di gips òf yesu. Mi tin sigur ku vários di bosan tin pregunta durante e seshon aki, pues djis skibi nan den e sekshon di comments i na final lo mi pasa dor di tur e preguntanan ku nos ekspertonan. Pues huntu ku nos awe nos tin Eugène Doran ku ta kordinadó i tékniko di wesu huntu ku Marilou Djaun ku ta nos tékniko tambe di yeso den e departamento. Pues nos ta bai dal dal bai start ku Eugène Doran sigui pa Marilou Djaul. Feliz tardi na tur esnan ku ta bezig ta wak nos. Mi nòmber ta Eugène Doran i awe ami ku mi kolega Marilou t'ei pa presentá trese gipskamer den spotlight. Gipskamer aktualmente ta konsistí di kuater gipsmeester ku ta drai bintikuater shete pa henter Kòrsou. Ke mei di nos ta un tim yòn, dinámiko i nos t'ei bintikuater shete pa yuda tur hende ku tin problema ku mester un gips, ku tin fraktura. Nos te, ya, 24 7. Gipskamer ta situá den CMC. Na momento ku bo yega, laga nos bisa bali di registrashon, parti, laga nos bisa su dilanti tin e wachtkamer grandi ku bo por drenta bo bai emergensia na parti links bo ta haña ruta 40 i nan gipskamer ta situá. Ta yega departamento di yeso. Ta ta fácil via dos manera ta. Ta via dokter di kas. Via dokter di kas of via di emergensia. Um, via dokter di kas, laga nos bisa ku um, bo ta trahando riba trapi, pa kai, um, bo yu a bin fi skol, algo a pas'é na skol, bo ta akudí na bo dokter di kas. Anto huntu konhunto kuné e ta revisá bo si ta mira ku tin algu, sea un desforme òf e doló ta asina inmenso ku e ta duda ku e òf e ta mira ku ku e parti di bo kurpa ei, parti doloroso di bo kurpa ei ta tòg e ta pensa ku e por ta kibrá, e ta manda bo na un instansianan ku tin rònt Kòrsou pa saka bo trèt. Un X-ray, anto ri via ora ku bo kabi hasi e tèstnan ei, bo ta bai bo dòkter kas bèk, anto ri via ku e konstatá ku e ta kibrá, ku bo tin un fraktura, e ta manda bo pa nos, e mester ta un un dje sistemanan ku bo por yega gipskamer, anto laga nos bisa si tin un aksidente ku riba bo propio forsa bo mes no por yega, dus lo bo tin ku bin ku ambulans, anto e ora ei lo bo wòrdu tresé na e departamento di emergensia, anto einanan si nan konstatá ku bo tin un fraktura, nan lo manda manda e pashènt manda bo pa nos. Mester ta un di e maneranan ku e maneranan si ku bo por yega òf ku bo ta wòrdu atmití na geefskamer. E splika un tiki di e historia di Yesu, kon e teknika di Yesu a yega Kòrsou, pero promé ku esei nos ta kuminsá un parti chikitu di Hulanda. Antonius Mathijsen, esaki ta un meneer, eigenlijk e ta e inventor di e produkto, e material gips, ku den tempu di guera E tabata un dòkter militar ku a traha den, biba traha den añanan diesocho sero sinku te diesocho. Shete ocho i e na momento ku ta tin durante guera ta tin hopi fraktura anto e mester a inventá un manera pa yuda e den e tempunan e pashèntnan anto e ta e inventor eigenlijk ku e produkto ta mará na su nòmber ku laga nos bisa a develop'e For dje tempu ei ku te awor aki el a kana yega na e produkto ku e ta ku nos ta usando aktualmente, e gips. Anto, Theo Willersen tabata e promé gipsmeester di Hulanda ku a traha di aña 1956 te 1980. Anto ora nos ta bula bin Kòrsou ku na aña 1960 e promé ortopédikonan ku ta tin e tempu ku ta dòkter Jules de Wind ku Felix Carias ku tabata traha e tempu ei e úniko ortopédiko ortopedic center ku tabata tin den Antias. Nan a kuminsá e tempu ei komo ortopédiko ta e dòkter mes tabata pone gips anto nan tabata haña asistensha di bruder Albertina. Anto na aña 1974 Bruder Bonafacia a kuminsá den training seka nan na nan ofisina. Tempu ei tabata den otro banda pafó di e aktual òf e hospital Seos dje tempu. I na 1988 hospital di mes Seos no a keda afó, Bruder Paulina Ramfis Paulina huntu ku e dos otro kolega dje tempu ei a kuminsá ku e parti di pone menti gips den hospital, dus Sint Elisabeth. Tratamentu di yesu. Yesu ta fungi pa stabilisá, dus pa prevení doló, i imobilisá, pone un fraktura para ketu. Trabou di un tékniko di yesu. E trabou di un tékniko di yesu, akinan mi kolega ta sigui, anto despues nos ta switch bèk pa nos pasa. Bon tardi na tur ku ta presensiá nos presentashon djawe. Mi nòmber Marilu Jaun Buldak i ta asina ku ami ta un di e damasnan, úniko damas den e ekipo di e koleganan ku ta dominá e materia tékniko di yesu. Ta asina ku ora ku yega e parti ku un pashènt tin di risibí yesu, esaki manera mi kolega a kaba di menshoná e ta pasa sea via di dòkter di kas òf via entrada ke ta hasi ku ambulans, via di emergensia e ta yega serka nos departamento. Ta asina ku na e momento ku e pashènt yega na gipskamer, Bo ta e pashènt den un situashon kual e tin e doló, e man òf e pia òf e dede ta hinchá na e momentu ei, anto hopi bia nan no sa kon pa dil ku e situashon ku nan ta den. Ta asina ku nos di departamento di Gipskamer nos ta informá e pashènt na promé lugá, splika esaki kiko tur e problema ku e tin ta konsistí di dje, kual ta e tipo di fraktura òf e leshon ku e persona aki a risibí, Kon ta trata esaki, kon e ta bai om kuné. Na momentu ku e tin esaki tambe ku ta un yesu nos ta splik'é dikon e ta haña e yesu, kiko ta e motibu ku e ta bai haña esaki, kuantu ta e término di tempu, hopi bia nos por difiní ongeveer den kuantu tempu e por risibí esaki. Den kaso ku nos yega asina leu ku e parti ei, Nos mes di departamento di gipskamer tambe ta duna e pashènt mesora un afsprak i asina e por regresá bèk na departamento di gipskamer, kual e ta sera konosí ku su spesialista konserní, ku tin turno na e den e momentu ei. Anto banda di esei e por hasi tur e otro preguntanan ku e tin serka e spesialista i e ta haña definitivamente di tende kuantu ta e temporada ku e ta kontinuá ku su yesu. Ta asina ku ora ku bo yega na gipskamer, nos ta kuminsá na stabilisá e fraktura. Nos ta kuminsá na stabilisá e fraktura i nos ta pone esakinan na lugá. E meta ta pa nos por skapa un pashènt operashon. Dikon? Tin bia bo ta haña bo ku frakturanan ku ta di tal forma desloká, kitá for di lugá, kual nos tim ekipo ta hasi nos máksimo esfuerso pa nos por reponé, pone esaki bèk na lugá, di tal forma ku e pashènt por pasa su proseso di tratamentu di yesu i e wesu ku a kibra sin operashon. Pero, apesar di esaki, tin kasonan ku tòg ta bira kasonan di operashon, kual esaki e spesialista konserní mes ta tuma esaki over i informá e pashènt parti di esaki. Ta asina ku banda di e tratamentu di gips, nos ta yuda pashènt no solamente ku fraktura, Tin pashèntnan ta drenta ku ta pashèntnan ku tin peesletsel. Bo por imaginá bo pashèntnan ku tin bia slijptol ta kòrta nan òf un kuchú skèrpi ta pasa kòrta nan kual e pees tambe ta wòrdu kòrtá. Nos tarea ta na e momento pa mantené e loke ku a ser leshoná mas mihó posibel na su lugá pa evitá ku e lo por risibí mas daño na loke ku e ta e pashènt tin kaba. Banda di esaki nos tin tambe pashèntnan ku ta diabétiko ku nos ta trata ku yesu, esei bo por komprondé di e parti ku pashèntnan ku ta bini via di un siruhano, un shirurg, kual e diabétikonan aki pa medio di yesu ku nos ta bai apliká nos por yuda nan pa por kura e herida. E ta sona straño pero ta algu ku nos ta realisá pa kura esaki. Tambe banda di esei, pashèntnan ku zwik enkel, por ehèmpel ta un bandletsel nos ta bisa, tambe nos ta yuda esakinan pa evitá ku e parti di kurpa aki por ser leshoná aun mas tantu, pa obligá e hende aki sosegá e pia, modo ku e ligamento, e band ku a rèk dimas ku a sker por kura bon. Banda di esaki tambe nos tarea ta di asistí ratu ratu den departamento di sala di operashon, kual momentunan ku dòkternan ta bai operá pashènt, nos por asistí esaki di pone sea hasi e reposishon atrobe riba sala di operashon huntu ku e spesialista òf tambe e parti ku ta kai bou di nos pa apliká e yesu na sala di operashon. Banda di esaki. Tambe nos sa pone yesu pa korigí sea kolumna di lomba, pero esei ta un algu ku ta mas avansá, ku ta kai bor di e spesialista ortopédiko, no ta algu ku nos ta haña muchu ku ta bin dilanti. Tambe bo por hasi esaki pa babynan ku tin klompvoetjes, tambe ku ta algu ku nos ta trata tambe den gipskamer huntu ku e spesialista. Momento ku e pashènt drenta ku e ta spantá, ku e ta agitá, e no sa kon pa deal, nos ta stèl'e promé kos gerust, hasié bira trankil, anto moda ku nos por hasi e trabou komo debe ser. Banda di esaki, si ta trata na pashèntnan ku tin ku haña yesu na pia, nos ta avisá unda bo por haña kròk, Pashèntnan ku tin leshon na man, dede, tambe nos ta kologá slen, indiká nan dikon i kon pa hasi esaki pa bo tin un mihó resultado. Tur esakinan ta kai bou di departamentu di gipskamer. I nos ta ban sigui mesora. Sí. Akinan nos a bai drenta den e sekshon awor aki di potretnan ku bosonan lo bai mira. Ku di frakturanan ku ta bini dilanti apesar ku no ta tur ta mesun kos, pero diferente tipo di fraktura ku por bini ku a bishita tambe gipskamer ke men bosnan por mira e trabou ku nos ta hasi den gipskamer awor aki. Bon, mi ta invita mi kolega Eugène Doran tambe bini aserka awor aki. Sí, aki nan aki nan ta un enkel ku bo por mira na e e banda links e nan ta un pashènt ku a kai for altura anto e enkel ta kompletamente desloká i kibrá tantu na banda links, rèks i parti patras. Pero e pashènt aki, for bo mira un potrèt asina aki, un pia asina aki, na promé instante e pashènt tin ku operá, pero e no por si pa ekis motibu e no ta wòrdu operá mesora, e pia no por keda asina aki. Mende nos tin ku hasi loke nos trabou ta, ku nos ta reponer e, ke mende reponer ta nifiká pone na su sitio bèk. I na banda rèks dje potrèt bo por mira kon e ènkel a drenta, kon e pia drenta na momento ku a saka e x-ray i kon e ta pará den yesu. Sigui pa un otro un potrèt. Akinan tambe ta un mesun kos, pero un tiki mas èrg pasobra kinan el a pia a desloká kompleto. Si nos por splik'é fásil, bin kompletamente dilanti. Bo por mira ku e ta pará banda dje ènkel, parti dilanti. Anto tantu e banda pafó, des e banda rèks dje pia, i e parti paden i parti patras ta kibrá, ku tambe al prinsipio ta un fraktura ku mester wòrdu operá. Akinan na banda rèks nos a por mira kon el a keda na momentu ku nos a hasi nos handeling den gipskamer i ponel na su sitio bèk. Esaki ta un pols ku tambe a sufri un kaida ku bo por wak den e potret banda links e ta kompletamente desloká kita kompletamente ku mi por bisa un potret sniki Gran parti di mundu lo a bai kuné mesora sala di operashon oper'é. Akinan den nos gipskamer ku nos kuater gipsmeesternan nos a reponer e pòls, ponele kompletamente bèk na su lugá, dunele su bon yeso i e pashènt aki ta kana awe sin niun skruf, sin niun plachi ku su man funshonando optimal manera e tabatin semper. Sí. Aki nan nos ta mira un parti na e potret links, nos por mira un humerus fractuur. Ta e parti di e brasa ariba ku ta kuminsá na e skouder pa bini e elleboog. Nos ta mira aki nan nan ku ta net kasi meimei di e wesu tin un fractura kual tuma lugá, kual esaki si a bira un kaso di operashon kual e spesialista mester a pone un plachi i algun skruf pa mantené e wesu na su lugá. Den e kasonan aki bo ta haña bo ku e pashènt promé ku e yega na turno pa hasi e operashon aki, nos ta kuminsá na pone algu pa imobilisá e brasa di e pashènt, sea nos ta pone verbandlaag nos ta bisa, kombiná ku algu di pida di yesu, anto ya nan por wanta pa e dia ku nan bin na turno pa operá. Si bo san wak bon tambe riba esun na e potret rèks, bo sa ta mira e nitnan tambe ta kore. Nèt riba e plachi bo ta mira e nitjesnan ta kore, kual despues di operashon tambe e pashènt ta bishitá gipskamer bèk. Anto cual nos mes di gipskamer ta retira e nitnan, cual nos tambe ta haci e parti di cuido di herida pa e pashentnan. Aki nan na bosan man links bosan por mira un parti di un fractura tambe, ta un parti di un pia, e ta drumi actualmente ora aki di banda. Bo por mira cu e hueso principal ta esun cu ta esun mas diki, cu e ta kibra na fragmentonan chikitu parti mas ariba, anto kasi na e enkel bo ta bolbe mira ku tin un di dos fraktura. Na e parti di parti mas abou di e potret bo ta mira ku e fibula, bo ta mira e parti wesu fini ku mi ta referí ku ta kore, esei tambe a kibra i desloká kita for di lugá. Esaki ta un pia ku ta kompletamente instabil, no ta algu ku un hende lo por a sigui kana riba dje sigur. Nos a imobilis'é ku yesu promé instante i despues e persona ki a pasa pa e spesialista konserní, kual na man drechi bosnan por mira ku el a wòrdu yudá ku un pen ku dòkter a hinka, e nos ta mei un intermediario pen, anto ku skruf pa sostené esaki pa e ta stabilisá. Esei, e stabilisá ku e ta aktualmente awor aki despues di operashon no ta algu ku e pashènt por sali kana riba dje mesora, pero nos tin ku warda tambe e proseso di formashon di un wesu nobo tuma lugá. Yes. Akinan atrobe na man links akinana nos ta mira un enkel trobe ku a sali for di lugá, kual bo ta mira ku e e wesu prinsipal ku ta esun diki ku ta kore parti patras na e pia einana, den e ángulo ku mi ta bisando parti patras pasobra bo ta mir'é awor aki esnan. Esun prinsipal ta intakto. Pero e punta di dje ta kibrá. Anto si bo wak bon e wesu ku ta e fíbula, bo ta mira e tambe ku e tambe ta kibrá di tal forma i a deslogá, kita for di lugá. Sí, el a dwars kompleto. Akinan e ora bo ta mira ku n'e momentunan aki na man drechi ariba bo ta mira e trabou mágiko ku nos ta hasi atrobe den gipskamer. E ta un kaso di operashon atrobe, pero nos a stabilis'é asina bon pon'é na su lugá di parti ku e pashènt no ta sigui sufri mas leshon i mas doló. Dikon? Mirando e puntonan skèrpinan aki nan tambe por kousa mas leshon interno serka e pashènt. Anto esei ta e motibu ku nos alabes ku un pashènt ku ta den un situashon pa operá nos a stabilisá esaki. E potret mas na man derecho bo ta mira kon bunita e enkel ta wòrdu pone bèk na su lugá tambe, anto e ta kore riba un liña bunita kual ta akseptabel. Ora pashènt bo warda te dia ku su fecha pa operá yega. Esei ta e parti di e potret. Sí. Anto nos ta sigui e parti despues Sí, ku kita gips. Asina ta ku momento ku un pashènt yega na turno ku e gips por wòrdu kitá, nos ta hasi esaki ku un zag spesial ku nos ta yama un gipszaag. Nos ta retirá e yesu for di e sea e man òf e pia di e pashènt di tal forma ku koutela anto ku e pashènt por ta liber. Hopi bia bo ta tende den boka di pueblo ku e e mas sa ke man for yesu pero un ta mustra mi man ta mustra mas flaku ku e otro of tambe bo por bisa mi pia ta mustra mas flaku ku e otro un pia ku no ta tin yesu. Ta asina ku ta algu normal shunan. Dikon e ta algu normal? Pasobra e muskulonan ku tin ku ta kore na nos kurpa Nan ta wòrdu pone ketu, nan no ta bai move, anto e e spirnan aki, e muskulonan aki nan ta bai drumi. Dor di drumi nan ta bira slap outomátikamente. Anto na e momento ei bo por nota ku e parti di kurpa ta bira èkstra smal. Pero despues ku kita yesu ku bo kuminsá hasi moveshonnan bèk, anto esaki ta mira ku e ta bai haña su tonus bèk, e ta bira mesun kos igual ku e otro man òf pia. Tambe nos por nota tambe ku algun pashènt, no ta tur hende ta mesun kos, no ta tur hende su kuero ta igual, un di nan por tin muchu mas tantu pèrdida di kuero. Nos ta yama esei gewoon dode huidcellen. Normal, ora ku bo ta baña, bo tin e kueronan ta kita normalmente fo'i nos kurpa. Nos no ta mir'é ku wowo fásil. Imaginá bo tantu dia empaketá den un yesu, Bo no por baña e parti di kurpa ei, kual e e selulanan morto nan ta bai akumulá. Den boki pueblo nos por bisa tussen haakjes rustu, pero ta algu ku ta masha normal ku por presentá despues di tratamentu ku yesu. Nos ta avisá pashèntnan hunt'e ku vèt, Sea bo tin zet di koko, bo tin vet, kon se bisa? Uierzalf, vaseline of baby oil. Tin ta hasta usa kon se bisa? Zet di olijfi, algu ku bo tin. Bo ta aplika riba e kueru i no bai frega e kueru pa bo no lastim'é. Pasobra dor di frega, pasobra bo ta bisa mi ke pa e kueru ta limpi, anto bo por irita e kueru na e momentu. Entonces bo tin dos problema. Sí. Tambe banda di esaki bo por haña ku e parti di revalidashon. Esei ta dependé di pashènt pa pashènt tambe den ki estado e ta keda despues ku e wòrdu tratá ku yesu. Anto e ora e spesialista konhuntamente ku e pashènt ta disidí ke ta mand'é un fisioterapia modo ku esaki mes por Sigui ripití e ehersisionan ke ta haña pa lòs e parti di kurpa òf pa siña kana di nobo. Anto tambe e pashènt tin kasonan tambe ku nan no mester bai fisioterapia, anto serka nos mes na Kipskamp nan ta haña algun tips kon por move e parti kurpa i instrukshon kiko nan por i no òf tin di tene kuenta kuné. Esei ta e parti ku ta despues ku kita yesu. Ta un pregunta, esaki ta djis pa Hakim, un pregunta ku ta bini dilanti, bo bo standa mirando un zag grandi awoki ku ta kòrta, un pregunta ku ta bini dilanti tur dia ta, Meneer, zuster, broeder, e gips, e zag ta kòrta mi? No. Tur hende ku ta bini ku tin un gips, ku e gips ta wòrdu kitá, bo ta trankilamente. ku nan ta safe, un gips zaag ta un zaag traha speshal pa kòrta gips. Ke men di por ta for di chikitu pa lanta bo ta mira un zaag na bo kas, bo bisiña, un familiar di bo ta karpinter ta usa un slijptol, tur eseinan e blet ta draai. Seka un na un gipszaag e blet ta trel. Men ki ta pasa ku na momentu ku e ta trel e no por kòrta bo. Awor si e hende ku ta traha e zaag ku e primé riba bo kurpa souiso lo e por kòrta bo pero e gips e zaag ta traha zodanig ku e ta speshal pa kòrta un gips ke men ora tur hende ku tin un kita un gips por ta trankil ku e gips no ta bai kòrta bo. Nos bai introdusí nos nan Herman Gibbs atrobe pa e sekshon di pregunta. Masha danki Eugène i Marilou. Semper mi ta tende ku bosan ta hasi magia den den bosan departamento, pues ta hopi grei di tende tur e detayenan di bosnan mes. Pues den momentonan aki nos ta bai na preguntanan ku nos a risibí di riba Facebook. Por skibi esaki den sekshon di comments i mi ta pasa dor einan. Mientras tanto, boso a menshoná ku bosan ta traha ku sirujanonan, pero kua otro spesialismo bosnan ta traha kuné di gipskamer? Ta asina ku departamento di gipskamer nos ta traha ku podoterapeut, nos ta traha ku plastisch chirurg, nos ta traha ku chirurg, nos ta traha ku e ortopeednan tambe. Ok. Awor, un pregunta, no? Tin un beneficio, bo sa, pasobra bo sa menciona cu un factura no necesariamente mester bay pa cirugia of bo ta purba toch pa pone e den gips sea ta man, pia. Tin un beneficio pa pone, pa usa gips na lugar di opera? Sigur ku si. Bo ke kontestá Doran of? Sí, wak. E ta, e ta, e ta keda semper e desishon di e spesialista i e pashènt. Esei ta unu. No ta ku bo ta obligá un pashènt òf pasó nos ta pone gips bon òf nos ta reponelo bon, bo no ta operá. Si e fraktura ta rekerí operashon, anke kon bon e ta butá, Tòg tin kosnan ku despues pa ku futuro bo por bai haña bo ku keho, anto e ora ei souiso e ora ei den konsulta entre e pashènt i e spesialista nan ta yega na un akuerdo ku ta oper'é si òf nò. Asina ku den kaso di operashon bo tin semper bai e parti ku un herida lo por haña infekshon i tambe e pashènt por haña un nabloeding. Anto den kaso ku bo trata e pashènt, ku por a trata e pashènt, por ehèmpel, konservativamente, bo ta leu i liber for di e parti ei. Tin pa tin bia tambe tin pashèntnan ku nan kondishon no ta dje bon ei pa risibí un operashon òf pa bai dor di un operashon. Anto ri tambe e ora ei bo tin ku tuma sierto desishonnan ku bo ta bai trat'é, ku bo ta asept'é asina òf ta wòrdu operá tòg. Awor na momentu ku tuma e desishon ku e pashènt ei su pia òf su man tin ku bai den gips, boso a yega enkontrá ku boso no por pone den gips mesora i e pashènt tin ku bai bin bèk despues òf siguiente dia, anto dikon esaki ta pasa? En principe, nos ta traha binticuater ora pa dia na e departamento di gipskamer. Nos ta depende di e departamento di emergencia. Na momento cu nos ta traha durante dia, ta entre ocho or pa mitar di cinco. Einan bo ta haña tur, pero tur lesionnan cu ta drenta, nos ta trata tur esakinan. Despues di e horario ei, bo ta haña esun personal cu ta na warda, cual e ta sigui atende tur e pashentnan cu sigui drenta via di emergencia. Den caso cu su horario yega pa e bay cas, e ta bay cas, pero e ta keda como stand-by. N'e momento ey, e ora e ta wordo yama dor di e departamento di emergencia. Si dado caso sosode cu nos no hay un pashent cu nos por a trata n'e momento ey, esey ta un parti cu tin di wòrdu evaluá wak te dikon, pasobra Nos t'ei pa sirbi. Anto si e mensahe no yega serka nos, por ehèmpel, anto e ora nos no por trata e pashènt. Pero tin okashon, por ehèmpel, si kisas e man òf e pia ta muchu hinchá òf por bai gips mesora anytime ke men dependé di e situashon òf no? Tur tur fraktura ku drenta e ta bini via manera m'a splika awor di e mesun proseso ku nan ta pasa nan ta yega. Tur fraktura ta wòrdu kompañá ku un proseso di hinchamentu. Ke men sea bo ta haña e zwelling proses, bo ta haña nan ku hopi doló, bo ta haña nan ku e parti kurpa a desformá tambe. Ta nifiká ku ora un parti di kurpa ta hinchá, juist n'e momento ta bon pa bo por laga e parti di kurpa ei rust dor di apliká un yesu ku nos ta start semper kuné ku yama un gips spalk. Dikon? Pasobra nos tin di protehá e pashènt n'e momento ei pa nos no bai sera un yesu kompleto rondó di un parti di kurpa ku ta hinchá, kual nos ta kousa problema ku sirkulashon di sanger E momento serka pashènt, kual e doló tambe ta oumentá. Dikon? Pasobra momento ku un yesu ta kompleto rondó será, anto un parti di kurpa ta hinchá, di mes e ora ei e por kousa muchu mas daño na e pashènt ku ta doló, manera mas splika awor e mal sirkulashon di sanger, anto e ora ei bo tin ku aktua pa e parti ei no wòrdu pa no pasa. P'esei tur pashènt ku yega na gipskamer serka nos ku tin e swelling proses ku e ta hincha ta haña un gips spike. Mi ta bai awor aki na preguntanan ku nos a haña riba Facebook i nan ta puntra, Un man òf pia mester keda seis siman den yeso? Esei, lo ke papia? Sí. E ta, e ta, e ta, no tin un tempu definí. Kada fraktura tin su periodo ku e ta, laga nos bisa ku nos ta usa pa e kura. Anto mayoria bia ku ta frakturanan grandi e ta kore entre sinku pa seis siman i mas. Keme no ta sèt ku ta seis siman, e por ta ocho, e por ta dies, tin kaso e por ta kuater, i e por ta sinku tambe. Pero ta dependé di e fraktura ku bo tin. E ta dependé di e fraktura i tambe e ta dependé na e e parti ku tin biaha tin hende ta kana rònt ku fraktura sin sa ku esaki a wòrdu frakturá òf e ta frakturá anto nan ta keda kana rònt kuné pensando ku ai e ta doló pero ami tin mas kos di hasi na kas por ehèmpel. Anto nan ta yega por ta un òf dos siman despues ku e fraktura a tuma lugá kaba. Kisas e proses e proseso di hinchamentu a pasa kaba, anto si nos sa ku ta algu ku tin ku bai seis siman nos ta sigui konta riba e dos siman ku ta tras di lomba kaba, nos ta konta kuater mas pa nos yega seis. Pero e no ta mará nunka na un término di tempu vast serka ningun pashènt. Kada pashènt ta úniko, tin pashènt ta dil bon ku nan a proseso di di yesu, ora bon tin pashènt ku por kita yesu durante tratamentu, tin pashènt ku ta huma, kual e proseso ta wòrdu alargá, tur eseinan por pasa durante ku e persona tin yesu. Ja, danki pa e kontesta. Na banda di e preguntanan nos tin varios komentario aki den. Tin un saludo ta bai mi ta mira di un pashènt aki Koistra ku ta bisa Marilu, saludos i danki pa e hopi bon servisio, ta apresiá. Otro proud di bosan splikashon koleganan. I tambe great presentation di Donata mi ta mira akinan. Tin un pregunta mas ku a drenta i ta bisa ora reponer e wesu kibrá ta duna pashènt verdoving promé? Sí, e por pasa ku bo por duna e lokale verdoving, esei ta pasa hopi bia via di e dòkter di emergensia òf tin bia si ta e spesialista ortopédiko mes tambe tin nan, e tambe por hasi e lokale verdoving serka e pashènt, anto pa nos por hasi e parti di trabou. E tin biaha ta kosnan chikitu ku no tin mester di tantu ke men verdoving ke eseinan, bo ta instruí e pashènt ku tur eseinan, ke por hasi un tiki doló, pero ta kosnan ku tin biaha den un minüt asina ke bo ta prap kla mesora. Okay. E siguiente pregunta aki mi ta kere kisas ta di un enfermero, kisas ta puntra bon nochi, tin e posibilidat si bo ke volg un kurso ku bo por hasi esaki online? Mi ta imaginá mi por ta ta pa spesialisá den e aspekto di yeso, tékniko di yeso. Kurso online no, wak pa bo bira un gipsmeester si ta esei lo nan ta puntra p'e. E kurso òf ya kurso e lès ta wòrdu duná na momentu ku bo ta traha dor kaba den un hospital. Ke mende pa mi pa mi splika no tin un klas ku bo por siña geestverbandmeester den dje. Bo ta trahando anto ora ku tin kupo bo ta apliká anto na momentu ku bo wòrdu selekshoná sea na Hulanda òf na Kòrsou bo ta bai e lès e opleiding pa bira un geestverbandmeester. Men online te leu kuminsá no tin. Panto ya, e parti di online tòg no paso si bo ta online kon ta bay hasi mustra bo e trabou paso bo por haña hopi teori pero e trabou mes ta wòrdu hasi ta hopi práktiko ke mi ta un kos ku mi tin ku mustra bo praktis pa bo mira pasobra den buki bo no por mustra un hende Kon bo ta hasi un reposito? Ya, bo por spliké sierto konan, pero pa mustra e mester ta gewoon on the job training. Online mi ta kere e parti ei ta bira un poko difísil. Sí, esei ta komprendibel, pasobra ta rekerí praktijk, no? I mi ta sigui riba e siguiente pregunta, e ta puntra, A yega di sosodé ku a reponer un fraktura malu? Si ta sí, kiko mester hasi e ora ei? No, wak, no ta existi reponer un fractura malo. Um, un fractura ta bini, laga nos bisa pa plama ke ta, si e no ta den su, laga nos bisa un posicion aceptabel, bo no por lag'é asina. Ke men di, si bo mira un, ora ku bo haña e x-ray bo dilanti, ku bo mira e, e kaso ki ta un kaso di operashon, laga nos bisa bo tin un pia, anto e enkel ta tirá kompletamente na banda. Lo bo tin ku reponer, pero e ora bo focus no ta pa bai pone na su lugá, bo focus ta pa bo pone mas stret ku ta posibel, ya e no ta sigui okashoná daño interno, anto bo ta geps'e pa e warda su su tempu pa bai operá. Pasobra bo sa e ora vanaf ku ya no por hasi nada mas p'e, ku ta operashon ta e último rekurso ku nos lo bai tuma pa bisa ku bo ta reponer algu malu, no. Por ta asi ku loke por sosodé ta ku den e promé intento e no a keda, bo no a keda satisfecho. Den kaso ku nos komo Geefsmeester nos ta hopi, kon ta bisa, no ta hopi kritis riba nos trabou, ke men di si bo disi òf ku bo kabe hasiele, Anto bo haña tòg ku bo sa e por a bai un tiki mas, esei no ta nifiká ku ta malu òf ke no ta bon hasi, pero bo ta haña ku e por bai un tiki mas òf lo bo por hasi el e mihó pa bo skapa e pashènt un operashon, e ora bo ta bole hasi e segundo intento. Anto ya, si e no bai, anto lo bo tin ku konsultá ku e ortopédiko ora ku e pashènt bin bèk, anto pa wak kiko ta bai hasi ku por ta e chèns di bira operashon. Ok, duidelijk. Mi no ta mira mas pregunta den nos seccion di comments di Facebook, pues esaki ta trece nos na final di nos sesion di awe. Mi ke gradici nos expertonan Eugène y Marilou pa bosnan tempo y pa contesta tur e preguntanan y sigui cu e magia cu bosan ta haci den nos nos gipskamer. Danki tambe di mes na bosnan ku a sigui nos, ku a konektá ku nos awe via Facebook. Keda sigui nos página di Facebook i bo por risibí e último informashon di CMC i mas di nos seshonnan live ku nos eksperto ku nos ta bai tin tur luna. Pues danki un bia mas na bosan tur i mi ke deseá bosnan un felis anochi.